Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj nie ma czasu na głupoty, bo za 12 minut mam autobus. Lecimy. Udało się szczęśliwie dojechać. Mogę wreszcie powiedzieć, gdzie jesteśmy, co tu będziemy robić. Otóż zbliżamy się do dzielnicy Bytomia nie cieszącej się najlepszą sławą. Mianowicie chodzi o Bobrek. Cóż nas tu wita na wejściu za piękny, industrialny krajobraz. Huta Julia, a konkretnie jej koksownia, która sprawia no nie tyle już co kiedyś, ale w dalszym ciągu, że wjazd na Bobrek jest wyczuwalny również w powonieniu. A po drugiej stronie ulicy jakiś czas temu otwarta fabryka chyba wełny mineralnej czy czegoś takiego. Wielu uważa, że nie jest to najbezpieczniejsza destynacja, jaką można wybrać na wycieczkę w Bytomiu. To jest na pewno miejsce kontrastu, gdzie po jednej stronie mamy no dość powiedzmy nowoczesny, industrialny krajobraz, a po drugiej piękne, ale mocno niszczejące zabudowania starej huty, w których to być może niedługo pojawi się Muzeum Koksownictwa, które już póki co funkcjonuje w formie cyfrowej. Co mnie zawsze urzeka, jak patrzę na te pozostałości po tej przemysłowej historii Górnego Śląska i te wszystkie budowle. Popatrzcie na to, jaki tu jest detal. Pomimo tego, że to był budynek przecież od huty, architektura przemysłowa, tu nie było nic na odwal, tu nie było nic robione byle jak. Wszystko było zdobione, jakiś wykurz, jakaś kolumienka, jakaś płaskorzeźba. No po prostu raritasy, majstersztyki. Dzisiaj niestety bardzo się to zmieniło. Dzisiaj raczej prostota, kloc, masakracyjny minimalizm. Dobra, teraz widzę, że tam, gdzie ja potrzebuję dojść, to jednak muszę iść w całkowicie przeciwną stronę. No, trzeba przyznać, sporo tej wełny. Krótko o samym Bobku. Otóż Bobrek, tak jak większość dzisiejszych dzielnic miasta Bytom, nie był jego częścią, tylko był po prostu gminą leżącą w bezpośrednim sąsiedztwie Bytomia. I chyba w 28 roku połączył się z drugą gminą, czyli z Karbiem, tworząc gminę Bobrek-Karb, a w zasadzie za czasów niemieckich był to Bobrek-Karf, bo tak się nazywało to miejsce przed wojną. A to wszystko do Bytomia jest włączone dopiero za komuny w 1951 roku i to jest bardzo prężna, zurbanizowana dzielnica. No mamy potężną hutę z koksownią, z cynkownią. Mamy tutaj zaraz na Karbiu po drugiej stronie kopalnię. Cała ta dzielnica żyje właśnie z tego. No i niestety jest tutaj typowa historia. W 1989 roku, kiedy ogromna część tego górnośląskiego ogólnie przemysłu zostaje polikwidowana, ludzie są pozwalniani. Niestety wielu z nich nie może się, że tak powiem, odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. Dużo mieszkańców tutaj Bobrka, Karbia emigruje do Bytomia, czy no w zasadzie do Śródmieścia, bo to już jest jedno miasto. No i tutaj ta dzielnica niestety popada w taką biedę. Potem są takie sytuacje, które ja już dobrze pamiętam, że kiedy na przykład w Bytomiu, w Śródmieściu ktoś zalegał z płatnościami za mieszkanie, no to był eksmitowany, przesiedlany właśnie tutaj na teren Bobrka. No i niestety efektem tego wszystkiego jest to, że dzisiaj to miejsce się boryka z bardzo dużym bezrobociem, no i niestety z nie za dobrze prezentującym się krajobrazem, a jest to piękne miejsce, bo tutaj mamy dużo takich typowej właśnie robotniczej architektury, z czerwonej cegły, familoków, takich ceglanych kamieniczek. I to, gdyby temu dać szansę, gdyby to odpicować, wyremontować, to gwarantuję, że przebiłoby to katowski Nikiszowiec. W tym roku rozpoczyna się też kolejny program tutaj rewitalizacji tej okolicy. No zobaczymy, co z tego będzie, ale na pewno potrzeba tutaj bardzo dużo, mam wrażenie, nie tylko pieniędzy, ale też jakby potrzeba zmiany świadomości dużej części mieszkańców. A ja tutaj się przedzieram przez niełatwy teren, ale już widzę nasz cel. No nie, dzisiaj to nie grzyby, jeszcze nie ta pora. A oto i przed Państwem dworzec Bobrek Główny. Za czasów świetności Bobrek OS Hauptbahnhof. A w zasadzie niestety w tym momencie wypadałoby powiedzieć to, co z niego zostało. Piękna ceglana budowla z końcówki XIX wieku. Niestety w tym miejscu i w tym momencie w totalnej ruinie.
Jeszcze jakiś czas temu widziałem na zdjęciach, że można było wejść do wewnątrz. Teraz już okna, drzwi zamurowane, pewnie ze względów bezpieczeństwa. No i niestety to jest dobre świadectwo i taki symbol tego, co się stało z całym Bobkiem. Tutaj resztki jeszcze innych zabudowań przydworcowych, jakieś jeszcze resztki drzewianych belek. No niestety bardzo, bardzo przykro się na to wszystko patrzy. Myślę, że to jest miejsce, gdzie czasem śpią jacyś bezdomni. Tu widzę jakieś materace. Mam nadzieję, mnie tu nikt nie ubije. Piękny budynek elektrociepłowni Sząbierki w tle. Tutaj kopalnia Bobrek. No a tak to wyglądało, jak się wysiadało z pociągu w tym miejscu. Z tą różnicą, że tutaj, o ile się nie mylę, to tutaj w tym miejscu szedł jeszcze jeden tor i były perony, które zlikwidowano. No i tyle zostało z zacnego Bahnhofa w Bobku. Ten dworzec, a na pewno ta jego główna część została wybudowana w 1895 roku, także to naprawdę byłaby bardzo, bardzo stara budowla. Znaczy jest, no ale... I smutne to jest, że ten dworzec tutaj funkcjonował normalnie praktycznie do końca XX wieku, a potem jeszcze obsługiwał dużo połączeń, ale kiedy w 2014 roku całkowicie zamknięto linię kolejową Gliwice-Bytom-Katowice i dalej Sosnowiec-Zawiercie, chyba linię S15, no to ten dworzec, że tak powiem, stał się całkowicie zbędny i zlikwidowano go. Zburzono tu ten peron, budynek został na początku jeszcze w miarę niezłym stanie, potem zaczął niszczeć, no nic się tutaj nie robiło, no i na dzień dzisiejszy niestety wygląda to właśnie w ten sposób. Ta linia kolejowa przechodząca tutaj przez ten teren, wiem, że aktualnie jest remontowana, ale niestety plan jest taki, że ten dworzec w Bobku będzie przesunięty w kompletnie inne miejsce, także nic nie wskazuje na to, żeby tutaj ta budowla miała się doczekać jakiejś rewitalizacji. A tutaj Was zabrałem, bo chciałem Wam powiedzieć taką ciekawostkę, o której myślę nawet mieszkańcy Bytomia dzisiaj nie wiedzą, że dworzec w Bytomiu przed tym dworcem, którym mamy dzisiaj w stylu modernistycznym, wyglądał właśnie bardzo podobnie do tego dworca w Bobku. Był zbudowany w tym stylu w 1868 roku i następnie na przełomie roku 29 i 30 został przebudowany w stylu modernistycznym i w tym stylu modernistycznym mamy go do dzisiaj. Wtedy też w tym 30 roku została bodaj wybudowana ta hala peronowa, która dzisiaj się znajduje w generalnym remoncie razem ze wszystkimi peronami. No i co, po tamtym dworcu nie ma już śladu, bo został przebudowany jeszcze za Niemca. Czy na lepsze, czy na gorsze? No mi się osobiście chyba bardziej raczej podoba taki archaiczny styl niż modernizm, ale to już kwestia gustu. To nie jest tak, że to jest nie do odratowania, bo widziałem już przypadki budowli, które były jeszcze w nieporównywalnie gorszym stanie i była przeprowadzana rewitalizacja i były adoptowane na jakieś nowe, fajne cele. No tylko właśnie, tylko to jest ta rzecz, że musiałby ktoś to, nie wiem jak wygląda stan prawny tego, czy to jest to chyba własność Kolei Państwowych w tym momencie, także ktoś musiałby to wykupić, czy PKP musiałoby to przeznaczyć na jakiś fajny cel, no i wyremontować to. Wielka szkoda, że dziś to wygląda tak, jak wygląda. Nie jest to odosobniony przypadek, ani w Bytomiu, ani na całym Śląsku, ani też w Polsce, że wiele zabytków tej klasy ginie. Ale trzymam kciuki i może kiedyś tu się jeszcze spotkamy pod tą budowlą wyremontowaną, odnowioną, przeznaczoną na jakiś inny, elegancki cel. Warto trzymać kciuki.